Orang tua, erkiteken keleng ras lias ate Dibata kami keluarga pengantin Tepar, Sembiring ras Tarigan mergana, naruhken anak kekelengen duana e me si Pondin Sembiring ras Junita beru Tarigan, man runggun gereja GBKP, runggun Kawas Melier guna ngelayanken pemasu-masun man anak kekelengen kami duana. Kami selaku orang tua ras keluarga ikut ertoto gelah Dibata ngarak-ngarak gerejana nehken kebaktin pemasu-masun enda. Kami bas runggun gereja GBKP runggun Pamas Melier, ermeriah ukur, ngalo-ngalo kam kerina i bas pelaksanaan kebaktin pemasu-masun perjabun anakta enda. Sitotoken gelah Dibata si masu-masu kebaktin enda, gelah malem ateta kerina ras terpuji gelar Dibata. Dage, marilah kita bengket ku bas rumah pertoton enda mindo pemasu-masun i bas Dibata nari. Bas kam. Halo. Tuhan kerina. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken manusia. I bas gelar Yesus Kristus tanggal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpersadaken jabu kalak si erkiniteken. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perbekat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. kuahna i bas rumahna. Dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si mala man baNa. Terjeng jenda siangkatken kami bas suari si sendah, i bas kita ngelakoken kebaktin pemasu-masun kekelengenta Sembiring mergana ras Beru Tarigan. Shalom. Mejuah-juah. Sisapa lebe pengantin. Shalom pengantin. Lanai tuhu lai. Ya. Bapa nande turang senina, i bas suari si sendah, enggo berkurang sada anggota jojoba nina. Jomblo-jomblo bahagia. Me Permata denga kina dua. Me lanai kena jomblo sekali enda. Bereken puang kalimbubu kali. Sangap kal sekali puang kalimbubu kap pasu-pasu, jarang-jarang pandita banci namatanna bas takal puang kalimbubuna bage ia. Aku bebere Depari turang, Depari Telaga. E maka erturanglah kita sakali turang impal. Jumpa kam ras eda Beru Tarigan. E gia gua sahun sendah kam erjabu. Tuhu, la kam erkadi ola, tatap lebe sekali nari. Adi ue nindu ula kam biar, aku ngatakenca man anak berundu. Engkai maka nggit kam erjabu ras eda Beru Tarigan enda? Enda mantanndu pepigaken. Ula kam erbual. Turang impal pe kam ningku, ras kita e, aku Sembiring mergana ka naras rumah, aku tah gua kalak Sembiring. Pertama, si terteh. Si ingetndu bage. Aku la tek bagen, tapi bage nina turang impal kami bagenlah ia. Pertama. Enda si terakhir kam bage. Pertama dan terakhir bage. Guai. Pertama nina, tapi terakhir nina gampang ia, guai. Kam Beru Tarigan. Uga nge enda. Enda mantan pacar pepigaken. Lanai terkira bage. Ya. Ipejumpaken Dibata kam. Ndai 3 bulan, cicilan motor ndai dengan lunas me bage. Dengan waktu yang singkat ternyata tidak menjamin waktu yang lama berpacaran kita banci. E mereken Dibata jadi jodohta, tapi kepeken waktu si singkat pe, bukan berarti Tuhan tidak bisa mengatakenca, teman-temanta banci ka jadi pasangan geluhta. E maka, me labo lit si jodohkenca kam harus terpaksa. Tuhu. Kam, adi memang la lit si banca kam terpaksa, me peban ersada aripndu me bage. Kam begi tandu gunung perlawan me bage. Adi kedekah enda 3 bulan kam erteman-teman, katawari lemah mabiring enda reh atendu ku kuta Gunung Perlawan, bage. Curi-curi pandang kam katawari lah ia reh. WA ka, la ka reh-reh, la ka balasna. Tik narin, enggo kam sipandang-pandangen. Lanai curi pandang, enggo sipandang-pandangen. Tapi i bas si e, ngatakenca bas wari si sendah kekelengen Tuhan, aku ndai nungkun man bandu kai alasenndu erjabu. Ibuatndu keputusen kam duana, kita enggo sepakat erjabu. Kai kira-kira? Kai kira-kira? Enggo cocok akapndu ia jadi pasangan geluhndu? Bas kai akapndu ia cocok? Jadi teman rebat. Tapi nina sekali enda, kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa, em pagi jadi kesangapen. Aku datangindu, memerat kita bage ia. Jadi adi kita ngatakenca, pesiap kita erjabu, labo ena ngenca bicara suka atau tidak suka kepada pasangan, menerima atau tidak menerima pasangan, tapi uga kita ngaloken ia bas uga litna, alu palesna kam sendah ipasu-pasu. Pasu-pasu e tetap kuhi carota. Bapa nande turang senina, setiap jabu memiliki ujian. Enggo reh kam ku tengah-tengah perpulungen enda, mindo pemasu-masun Tuhan Dibata. Bagiken lebe kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina, "La mehuli kap maka manusia e sisada-sada. Kubahan man bana penampat si man tare-tarena." Jenari ijadiken Dibata diberu ipasu-pasuna duana. Asa si idengkehken kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6 nina, Jenari reh piga-piga kalak Parisi jumpai Yesus, sabap atena ncubai. Nungkun ia man Yesus nina, "Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?" Erjabap Jesus, "Langa kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia? I ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu. Jenari nina si nepasa e, 'Erkiteken si enda, itadingken si dilaki man nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua enggo jadi sada. E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata la banci isirangken manusia.'" Bage kap kata Dibata kempak si dilaki. Kam si dilaki, atendu keleng man ndeharandu, bali ras ate keleng Kristus man perpulungen. Dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine. Ola rawa-rawa kepaksa, pertemanilah ia. Bereken man bana cukup kemulian bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage kap kata Dibata kempak si diberu. Kam si diberu, ikutkenlah kata perbulangenndu, sabap perbulangen nge pengulu ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen. Tegal ukurndu, mehangke, pekena-kena jabundu. Pemetikndu sebo arah ndarat, bagi ngayamken buk, make barang emas, ruisken uis mejile, tapi manusia si bas ate alu pemetikna si la ermasang-masang. E maka ate lemah dingen ukur sabar si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole bagi pedahken Dibata man bandu duana. Ersadalah ukurndu kerina i bas mesayang ras keleng ate man senina. I bas mekuah ate ras meteruk ate. Ola subuki si jahat alu si jahat. Ola subuki kata penalin alu kata penalin. Tapi pasu-pasu. Sabap kerna si e me kam idilo, gelah tuah jadi sikerajangenndu. Terlebih, tambahi ku kerina e ate keleng, e me kap pengerakut kesertaan. Dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu, janah ntah kai gia ibahanndu, baik alu kata ntah pe alu perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Yesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage enggo ibegindu duana kata Dibata kerna palas. pun erpadan, jaga kebahagiaan perkawinta, seh keberakan kita alu mate. Aku si Junita beru Tarigan, muat kam si Ponden Sembiring jadi perbulangenku. Janah aku erpadan tetap ngaroken kam, subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa meriah ukur bage pe ceda ate. Aku erpadan njaga kebadian perjabunta, seh Dibata nirangken kita alu mate. Pemasu-masu ido Dibata. Ipasu-pasu, janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinansal i babundu. Janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu i bana. Amin. Tupung pengantin ercimbu denga, mari dage. Sipuji dage Tuhan, Kitab Ende-endenta Pakai, lihat kemari sekali, senyum duanya kemari. Abang cowok, oke. Iya. Ponden Sembiring perbulangenku, alokenlah cincin enda jadi tanda kesetiaan ras kekelengenku man bandu. Oke, lihat kemari, senyum. Oke. Meriah ukurta, malem ateta, sebab enggo ipasu-pasu Tuhan jabu si mbaru. Mari dage sisehken pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahenta, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 303. bas rumah kam duana, alokenndu perjabunndu serasa lalap. Ula melus-melus kekelengen si isuankenndu, bahanlah Dibata si ngerajai perjabunndu, tetaplah ertoto kam, ernalem kam, ituahina dame rusur bas geluhndu. Tetaplah ersada i bas senang tambah seragia, ula nilai i bas padan si ibelaskenndu, tetaplah ertoto kam, ernalem kam, ituahina dame rusur bas geluhndu. Begiken Dibata, kotor ikut pengarapenNa, maka wari enda pasu-pasu me kam duana, alokenndu perjabunndu serasa lalap. Ula melus-melus kekelengen si isuankenndu, bahanlah Dibata si Ompal, o Jamin, mejenda kam, ia. Enda, enda pengeras suara ni. Alakenndu Pak dulu pengantin. Dulu. Ya, aturkenndu lebe arah kam, Tarigan mergana. Ngelandeki pengantin. Tua-tua. Kami lebe. Ya, man bandu kam, kalimbubu kami Tarigan mergana. Kelilingindu pengantin. Landekindu pengantin. Arenda kam, arenda. Ya, kelilingi. Kelilingi terus, kelilingi terus, kelilingindu. Ya, adi enggo dung sukut, baik kam sipemeren, siperbaren, sipengalon, enggo dung kam, sukut e. Ya, adi enggo dung si ngalo ulu emas. Perini ciken, rikutken kari ras puang. Ya, enggo erkerungen, man bandu anak beru, ya, kelilingindu. Salami pengantin e ngucapken selamat. Ya, kerna lenga bo pulung saja. Arah kami Depari mergana enggo dung, e maka bas kam Tarigan mergana. Lanjutkenndu anak beru Tarigan. Ya, asa kakang sukut dalam mergana. Ya, tengah kam kembahndu. Kelilingindu. Kelilingi. Iya. Asa lancina ku tengah kam kerina. Iya, ikut-ikut asa ngalo bere-bere. Iya, si ngalo bere-bere, ku tengah kam. Boleh, teh, buang, iya, kena. Iya. Sekarang makasih kamu kumpul, cikan. Laju-laju kam kerina, kita belum dalam. Iya, lanjut terus bukan tua. Sini, cek. Iya, isi. Iya, ikut kan anak beru. Anak beru Tarigan. Hai. Sini, cek. Lanjut anak beru. Engkau kerina, anak beru, engkau sasa. Engkau. Ya, man bandu setebaten. Bukuindu gendangndu. Ya, aturkenndu kam anak beru Tarigan. Enda sentabi kami man kam kari si gelari kami. Enda si erjabu Ponden Sembiring Depari, Kutana Perteguhen. Iya, bas pelaminan ia. Ai man bandu kalimbubu kami Tarigan mergana kerina ras puang kami. Si mupus Riston Sembiring Depari. Ngalo-ngalo tamu ia bas gerbang. Bapa nande Pandes Sembiring i Telaga. Iya. Biak senina Matius Pelawi. Iya, apai kam si mewakili supaya lenga seh sembuakndu? Senina si ngerana Menet Depari Telaga. Enda jelmana. Anak beru tua Kapten Sitepu Serbajadi. Hai, Wan, kam mewakili ise, Mawan? Oh ya, aku mewakili. Anak beru si ngerana Sulaiman Ginting Telaga. Aku jelmana. Anak beru Menteri Rahim Milala Rumah Galo. Ai pe bas dalan denga kuakap e. Senina baka tutup Anto Depari Padang Cermin. Iya, ai apai kam si mewakilisa? Enda enggo seh. Ia tengah langsung. Iya, enda jelmana. Kepala Dusun Martin Sitepu Pamas Melir, aku nyusul ia. Iya. Tergelar bak buku enda, enda kubacaken gamet si erjabu. Si erjabu Junita beru Tarigan. Iya, enggo tandai kami ras kalimbubu kami Sembiring mergana. Si mupus Rajin Tarigan, kutana Gunung Berlawan. Ai pe ma enggo sitandai, Menet? Enggo. Bapa nande Kisar Tarigan. Iya. Singapura. Biak senina ngerana Muhammad Tarigan, kutana Gunung Berlawan. Senina baka tutup Anto Tarigan, kutana Gunung Berlawan. Iya. Anak beru tua Rusli Sitepu, kutana Sangapura. Anak beru si ngerana Tegap Sitepu, Sangapura. Strip Johannes Sembiring. Anak beru Menteri Bira Ginting, kutana Sangapura. Kepala dusunna aku, Perdana Ginting. Kepala desana Ruben Sembiring, kutana Nomo Mbiring. 20.000. Tahil 12, 20.000. Ikur sabe 20.000. Unjuken 566.000. 566.000. Ngadi pinggan erdalan, ngadi pinggan erdalan, singalo bere-bere ya, singalo bere-bere. Ngadi, ngadi pinggan. 566.000. 500, 600 dai. Terus. Bere-bere 426.000. 26.000, Bang. 26.000. Perninin 216.000. Hah? Wah, seri, Bang. 226, 216.000. Perbibin 116.000. Pengangkat tudung 66.000. Pengangkat tudung pertudungen 66.000, 66.000. Oke, tiaskan dua. Pertudungen si mbelin 66.000. Si rembah ku lau 126.000. Perkembaren 156.000. Perkembaren kai kak ni? Perembah, perembah, perembah. Ya, masuk anak beru kai? Anak beru menteri 86.000. Oke, anak beru. Uang saksi 200.000. Ya, kuakap enggo minder kesuhen. Cuma lit kuakap senge barang kami tading bas kam. Cubaken oratindu. Bas kami, kuakap arah bekes. Oh ya, penindih kudun bage kin. Oh, ya, dikatakan mejile si dusun, kepala dusun kami. Buat sekali kepala dusun, gelah siulihken. Iya, adi ndauh pamah nari ku jende. Iya, lewat pamah e pe. Oh, pertemuan e. Pamah e. Bage maksud kami. Coba dan. Ula, ula keria di he. Ia enggo dung e lo kua kari lebe sahken kepala dusun. Enca pedalan kerna ulu lemas bage. Malit nge anak berundu, ola pada kami langsung kal ku kam te kami. Ise lebohken kami? Permen kami Depari mergana erdemu ras Tarigan. Arah Tarigan enggo dung kerina pedalan emas. Ya. E maka i bas paksa enda sehken kami kate kami ras kalimbubu kami ku kam kerna ulu emas bage pe ku puang. Oh. Kerna si enda cuba arih kam kerina sembuyak nindu man puang kami. Manggo begindu kai nina anak beru menterindu. Kuakap persada arihndu. Ndi. Gundari Surbakti batangna ma ikin. Payo. Jege Ginting. Jege Ginting, Jege Milala. Milala. Jege Sitepu. Sitepu. Em temanndu arih. Cuba bana arihndu. Enda ulu emas arah pemerintahan si gundari, kepala dusun. Enda unjuken Tarigan mergana nina tandana sedalanen ras Singalumas. Oh. Ma gundari nge sehken kami. Ue, sehken lebe enda. Enda ulu emas si arah pemerintahan si gundari, raja lanai lit. Enda tukur nina Tarigan mergana, tandana kami enggo sendalanen ras Surbakti nina. Enggo, Leman. Ia, ma lebohken kami kempuah pe, gelah rasa nehkenta. Oh, ia, ponden. Oke. Kami menda ulu emas, kuakap apai kam si ngalokenca. Kuakap enggo bareh sehkenndu kempu. Enggo. Enggo seh, Leman. Ia, sehken man kakandu. Ginting, Milala, Sitepu. Enggo seh. Ia, cuba suruh oge anak berundu, si lebohkenndu ndai. Ia suruhndu ngogesa. Ya, man kam kalimbubu kami piga-piga dalanen kam, enda enggo pedalan kami menda ulu emas 566 buena. Cuba bana arihndu, lit denga dalanndu arih. Ndai. Bana arihndu ras 20.000 nari. Jadi jumlahna 586. E pe lit denga dalanndu arih nina. Cuba bana arihndu. Ya, kuakap bas kalimbubu kami enda mata duit pe labo lit kurangna, labo pernah peltep bas kantongna nina. Kurang belin kap kami nina. Enda si galangna kalimbubu. Salami kerina bolangndu, salami kerina bolangndu, ya. Terus ku jo. Kuakap ia sekolah denge, perlu uang sekolahna. Ya, enda kuakap enggo seh si galangna ndai. Kuakap kerna si de janari kandu leman. Sungkuni kalimbubunta, kai nari si kurangna kerna kai si sehken Sembiring mergana? Surbakti mergana, la ka meriah ukur kami, de la sehken kami ku kam kalimbubu kami Ginting mergana. Kerna si e uga nindu kam kerina kalimbubu kami Ginting mergana. Ya, cuba bana arihndu. Jadi enggo seh bas kam puang kami Ginting mergana. Jadi enggo bere kalimbubu kami surut ku jabuna. Acara kari enggo me lit panggungndu kari erbelas nandangi kempu tah bere-berendu. Cergah kam lebe, turang. Aku mewakili nge enda, mewakili kepala dusun Gunung Berawan, Perteguhen, ngatakenca. Bage, ku jenda bage. Iya, ku jenda nina. Mewakili kerna kepala dusun Perteguhen, Pamah, ras pe Gunung Berawan, ngatakenca man bandu duana. Nderbih kam enggo sah kerna perjabunndu kerna ipasu-pasu i bas gereja. Gundari enggo ka pulung sangkep nggeluh, i bas wari si sendah enggo perdalan kerna peradatenndu. E maka bas wari si sendah, i bas perjabunndu nangkih-nangkih matawari enda, kira-kira jam 10 pas. O, lewat 5, enggo sah perjabunndu secara peradaten kalak Karo. E maka bas wari si sendah, i ja pagi kerna kam tading, bicara i Perteguhen ntah pe i Gunung Berawan, i ja pe pagi kam ringan, cepat urusndu kerna surat-surat administrasi kependudukenndu. Segera kam pagi melapor ku kepala lingkungan setempat, pemerintahan setempat. E maka, em man kami pemerintahan nari ngatakenca selamat man bandu duana. I ja pagi kegiatan-kegiatan lit bas kuta, ola lupa ikutindu. E maka i bas wari si sendah kam enggo sah kerna salah sada jabu si mbaru. Selamat man bandu, seh pagi sura-surandu kerina. Bujur, tambahindu ka sitik bang, kam Pamah nari. Kami. Terlebih-lebih je, ja kam kalimbubu kami bage pe puang kami, ya. Ja kari seh panggungndu erbelas nandangi mereken ajar man kami bage pe ras kempundu. Aku pe labo gedang ngerana nterem kami jenda. Bage pe man sembuyak kami si enggo seh bas ingan enda, ya, mindo bujur kal kami. Dibatalah mbalasa kerna kerehenndu sekalak-sekalak alu sehat-sehat. Bage pe kerina man, la ketadingen man anak beru kami, bage pe ras anak beru menteri kami. La kam latih-latih ngelakui lakon kami, bage pe terus aku ndungi adat permenndu. Labo kami ngasup kami mbalasa sekalak-sekalak, maka Dibatalah mereken pasu-pasu ras bandu. Anak beru kami, bujur. Iya, bas kam sukut. Si enggo tenahken kami, si enggo pulung jenda, i bas ndungi kerja adat kempu enda. Maka bujur nca kami beluh ngatakenca, bujur.